Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Nos programa awe sigur ta trata un tema mescla, sigur un di e temanan ku ta hopi preocupante pa nos aki na Aruba, costo di bida. Y ora ku nos ta den supermercadonan y nos ta mira en berdad cuanto e costo di bida a subi. Nos sa ku por ehèmpel tin inisiativanan pa por trese kuminda mas barata Aruba, ma sinembargo nos sa ku tin fuerte protesta aki na Aruba di agensianan ku ta paga nan belasting, ku tin empleadonan. E ta wòrdu manehá na un manera bastante ekuánime, si nos por yam'é asina aki, pero si e kosto di bida na Aruba a oumentá drástikamente. Kisas bo ta kere ku ta aki so na Aruba, pero esei no ta e kaso. Praktikamente tur parti di mundu preisnan a subi i ainda nos ta trata den e programa varios tema di loke ta ta aumento di flete. Nos sa ku e pandemia tabata e promotor tras di tur e desaroyonan ei. Si nos por katalogá un desaster pa e pandemia no ta e malesa mes, sino e efektonan ku e pandemia tin ariba henter ekonomia di mundu. Nos ta wak preisnan ta normalisá di e fletenan por ehempel, pero nos ta wak e preisnan ta keda mantené. Anto awe nos tin ku nos, manera semper, nos tin ekonomista señor Ben Marapen i nos tin tambe neurólogo pensionado nos amigo Jaime Falconi. Laga nos habri pa bosnan. Danki Ben, danki Jaime pa aseptá e invitashon. Kon bo por sigui ku mi introdukshon? Loke bo a menshoná e problema aktualmente mas grandi ta inflashon, klaro, i bo tin rason ku e tin su rais eigentlik den e covid. Ègt puro technisch gezien e ta esei e kaso. Pakiko? E tempu ei kos kuminsá slow down hopi i tur e gobièrnunan den paisnan avansá loke nan hasi kuminsá baha e interes. E tasa di interes a bai kasi sero pa asina wanta e ekonomia. Ora kos kuminsá pick up tòg nan keda ke e tasa asina abou. Pero bo ta bai haya ku bai haya hopi invershonnan basa riba esei, pero ora e e mester kuminsá bisa oke nos ta bai bèk na normalisá e situashon, nan hisa interes. Esei pone kompanianan haya su mes ku problema. Par di bankonan a bai bankarota, nos a koba diskutí esei biaha pasá, E tempu ei bo bisa kaba ku e no lo ta un problema hopi grandi, lo ta ègt. El a kontené kaba nos por bisa. Sí, klaro. Pero einan bo ta wei ta kaba e problema. Kiko bin riba dje ta e guera di invashon di Rusia na Ukraina. Esei a pone ku kuminda pa pa di mais i tur eseinan ku ta e base pa por ehemplo pa pa kuminda pa bestianan a bai sky high. I dor di esei nos ta weta diferente prijsnan a bai high, sky high. Gasolin, kerosin, energia dor di e e problema ku nan boikoteá e e krudo di Rusia, e gas di Rusia, esei pone prijs di energia bai sky high tambe. Esei a pusha inflashon na un nivel demasiado alto, te na shete, kasi nuebe, 8% na Merka, otro pais tambe. Nos no keda hopi atras. Pero e banko sentralnan di diferente pais, muy partikular Merka i Euro, esa Europese Unie, mester a grijp in pone bira hisa e interes i esei pone ku esei afektá e ekonomianan riba su turno, slow down esei i awor nos ta papia di un reseshon. Mi no ta kere ku e lo ta un reseshon hopi grandi o duradero of di tempu largo. E lo ta algo just pa pa kalma situashon pa despues por normalisa. Jaime, kon bo por vul den tambe den? Osea, mi ta tende Ben ta papia, Ben ta papia komo eksperto i en bèrdat esei ta loke ta wòrdu bisá henter ora. Pero mi ta keda purba semper di, manera nan ta bisa, lees tussen de regels door. Dikon atrobe un reseshon? E guera obviamente tin su tin su influensia, e pandemia tambe, pero na 2008 no ta tin guera i ta tin un reseshon pisá. Anto e reseshon a sosodé probablemente pasobra sierto bankonan a bira asina golos ku nan a kuminsá ta hasi kosnan fo'i sla. Pero niun di nan no a karga e e konsekuensia pasobra asta nan haya bonus masha grandi mes. Anto on the meantime, on the meantime nos ta keda papia ben, nos ta keda papia. Dus ami ta keda buska semper kiko ta e motibo original ku ta buta ku den e kaso aki un reseshon ta sosodé. Pasobra si bo ekonomia ta drei, e hendenan ta keda kumpra nan kosnan, na unda e koki ta stanka? Dus kiko ta buta ke ta stanka? Pero promé ku mi sigui, anto mi ta kere ta importante tòg pa inkluí, si nos ta papia di solushon, de programanan ku bo ta tin over di inteligensia artifisial. Bo sa tremendo programa Rafael, mi kier a felisitá bo p'esei. I mi ta kere tambe ku e ta bal la pena si bo pensa den solushon den futuro, pa bo keda inkorporá e aspekto aki, pasobra manera ke ta sosodé awor aki, ta di un dia pa otro bo ta wòrdu konfrontá ku reseshon. I esei no no mag, e no e no ta posibel, pasobra na e mesun momento bo ta skucha kuantu miles di mucha ta muri den paisnan ménos desaroyá, anto niun hende ta papia di esei. Anto pakiko? Pasobra pobresa. Bo sa, anto m'a bisa boso awor ei, awe mainta, m'a haya un informashon di e presentashon di e direktor di Centraal Planbureau di Holanda, unda ku el a tene un charla, anto el a papia di kabouter sosialisme. Ben, kabouter sosialisme ta nifiká ku si bo ta kere den e aspekto klimatológiko na mundu, e ròl ku e ta hunga, anto bo tin un grupo grandi ku ta sugerí pa redusí ekonomia, i ora mi ta bai wak ki ta pasa ku inflashon, anto den e momento ei lo bo redusí tambe e uitstoot di CO2. E hòmber ta haña un ridikules. Pero mi no haya chèns pa lesa e artíkulo ful, pero el a parse mi, el a parse mi tòg apropiá pasobra si nos ta papia di reseshon i inflashon, Anto e solushonnan ku bo ta bai buska, watch out ku nan, pasobra nan por trese bo den muchu mas hopi problema. I biniendo bèk loke bo a bisa, despues di e pandemia, e rikonan a bira mas riko. No, en bèrdat esei ta e kaso, pero reseshon diferente, e reseshon ku no ta na dilanti nos porta i ku nos guest Ben Marapèn ta bisando ku por ta e ta bai ta un reseshon averahe. Ma sin embargo e mercado di cas, si bo wak e area di construccion realmente ta loke ta e punta di e lansa di tur economia, cu ta trece e flow di capital, ta draai den tur economia. En cambio nos ta mirando cu bentanan di cas tin cuatro luna consecutivo cayendo na Merca. Y e otro, e cifranan ta mustra bo cu por ehempel 40% di e bentanan cu ta wordo realisa ku ya kaba ta bou, 40% ta invershonnan stranhero, Asia, bo ta haña den e kaso aki Sur Amerika, ku praktikamente pa e kaida di buying power, si nos por wak asina nos bai punta Ben tambe, e kaida di buying power di e dòler, so si bo bai Merka, bo ta bisa Aruba ta karu i bo bai Merka i mira kon karu el a bira, seki men Ku e shen dòler ku bo ta tin wardá den bo kartera di seis aña pasá pa bo gast'é awó, bo a pèrdè por lo ménos kuarenta dòler for di dje. Mas o ménos esei ta e gevoel ku bo ta haña. Klaro, Ben por splika mihó ariba esei. Anto nos ta wak ku kisas kapital ta buska, kapitalnan ta buska refugio Al fin al cabo den real estate pasobra enanan bo placa mas o menos ta keda survive. Sí, no, pero un laga mi stress algo, loke bo a bisa e caida di prijs na na Merca, demanda a cai. Esei ta un factor hopi importante. Y pakico nos ta bin bek na e tasa, e interest. E e Loke antes bo por a fia sèn pa pa kumpra un kas hopi barata ku interes kasi sero, 2%, 3%, awendia no mas, e ta basta, e ta kuatro, 5% kaba. Dus esei ta un faktor hopi importante. Dus tur eseinan ta hunga un ròl i i loke e Jaime bisa ku di di reseshon Ke eigenlijk tur hende bisa oke, si nos sobrevivi e reseshon aktual òf ku ta na kaminda, Nos ta ègt tin ku warda otro drenta. Esei ta inherente na e sistema ku nos tin, e sistema di free merkado, merkado liber. E tin hopi kos bon, pero tin kos malu tambe. Un di nan ta e up and down di ekonomia. A ser purba den pasado ku yen téknikanan pa neutralisá esei i tempu ei ku no tabatin asina hopi interkambio, konekshon mundial ekonómiko, e tabata mas fásil. Sweden tabata un pais konosí pa esei por a stabilisá su kresementu ekonómiko. Tempu ku tabata bayendo slow, gobièrnu tabata hinka hopi sèn den kosnan, kumpra hasta stocks di kompanianan, ora ku tabata asina haltu e tabata hasi e tabata stabilis'é bon. Awendia dor ku e mundialmente ekonomia ta asina intertwined e no ta posibel mas. Bo tin ku pensa dus òf bisa ku regulá bo ekonomia un poko mihó i ku reglanan, pa muy partikular sektor bankario i loke bo ta tende kaba na Hulanda sektor di kuido médiko nan bisa kaba mester bin ku otro approach e free market sistema ku ta den dje basta no ta funshoná manera debe ser. I un aspekto masha malu di e free merkado ta ora tin krisis semper bo ta bisa e e grupo mas abou ta sufri hopi i esun ku ta sufri poko òf despues probechá di e krisis ta esun na top. Invershonistanan ta pèrdè, ta gana den bahada i den subida. Nan ta gana tantu den e kaida di ekonomianan komo den e subidanan. Pero e punto aki mi ke a puntra bo tòg Ben, E crisis di 2008 tabata un crisis enorme pa mundu. A cambia mundu, a cambia e forma con hende ta gasta placa. Pero e nos por corda cu practicamente e Jaime amplia hopi ariba dje cu ta eerst snoeien en dan groeien, esey tabata e inclusion di quantitative easing unda ku gobièrnu merikano a pòmp triyon di dòler den e sistema pa e no bai bèk den un gran reseshon manera ku a konosé na inisio di 1900. Pero tambe e printing di e kantidat di dòlernan den e merkadonan, mi no sa si mi por atribuí esaki na esei, pero bo ta mira ku e housing market na Merka E kosto averahe di un single home ta 326 mil dòler. Ku un kumpradó lo mester paga 2700 dòler pa luna, 7% di interes, e ta onhaalbaar. Pero, sa ki ta pregunta Ben, un kas ku a kosta 8 10 aña pasá 250 mil dòler a bai riba 1 mion dòler. Aki na Aruba nos ta wak e mes kos. Tin un relashon akinan, e tendensia kisas pa nos turismo merikano i e kompra e invershon di turismo den nos merkado. Kon abo por aklará esei? No, esei kuminsá ban na Merka promé, Merka no Merka, otro paisnan. Hulanda tin otro problema di e problema di tin ku redusí sierto pollutions nan den aire, konstrukshon tin ku para esei. E na Merka e interest ta un faktor hopi importante i bo tin diferente invershonistanan for di China, otro paisnan ku ta invertí hopi den real estate. Por sierto nan ta bai prohibí Chinanan di kumpra awor no? Awor nan ta bai pasa un lei pa prohibí. Pero mi no sa si esei ta bai dor. E ta bai e por wanta dilanti hues, hues pasobra e e Merka tin semper e sistema ku ta liber di di interferishon. Dus pero esei ta un faktornan hopi importante i atrobe ta e faktor di bo tin tur ekonomia ta interkonektá. Dus esei ta un faktor, esei ta kosnan hopi positivo of ku e tin kosnan hopi positivo ku nos por haya kos barata tur eseinan. Parti negativo ta ku sierto kosnan bo no tin den bo propio man. Awor loke ta a pasa na ta pasando na Merka nos tin e mesun problema. Hopi plaka ta bin Aruba pa inverti den real estate, pero no real estate pa traha kas. Dus e e e e grupo, e e e e e aanbod, e supply di kas available no ta dje grandi kompara ku kuantu hende ke kumpra un kas. I den esei mi ta kere gobièrnu tin ku ta bon konsiente ku su maneho ku di otorgá tereno. Mi no ta papia di komo vriendjes politiek loke a pasa hopi. Mi ta papia mas ora bo tin tereno ki bo ta bai hasi kuné. Henter e kos ku agrikultura Ta un punto ku mi ta puntra mi mes pakiko nos ta hasiel, kada rato ta bin for agrikultura, kada mil meter ku bo a duna pa agrikultura bo por a usa pa tres kas. Esei ta un kos ku i e tereno na Aruba no ta di kalidat bon. E ta tremendo pa nos beachnan i tur eseinan pero e no ta bon pa planta. I en berdad, varios di e terenonan ku mi sa ku wòrdu asigná komo huurgrond, no tin no tin siembra ta tumando lugá. Exactamente. Kon abo por amplia rond di e tema? Bo sa, e mi ta skucha. E tema ke ta sona no di e kabouter sosialismo, segun ku e ta splika kon e preisnan di kas a subi, mi ta bisa No, pero bo sa. pa e pueblo arubiano berdad a keda un kabouter sosialismo. Loke mi ta Pa nan wak, kumpra kas. loke mi ta wak hopi den internet na Merka ta be, Ku nan ta bisa borrow money for from yourself if you wanna buy a house. Sí. Dus, anto yo bisa bon, ki, pakiko e ta hasiel? Paki kiko ta e, e pensamentu su tras? Pero wak, um, e, e, e base, e base mas importante ku nos ta papia di ekonomia ta um, kiko, i, i mi ta bolbe ripití, kiko ta e origen di e problemanan ku ta surgi. Mi mi lo keda papia riba dje, bo splikashon ta amplio i e ta loke normalmente ta wòrdu bisá, pero ku ku e ta normal ku bo ta kai den reseshon, bakoi Zweden, Zweden tin un problema awor aki, pero dor di imigrashon. Dus e imigrashon ta tresiendo na Zweden loke nunka ántes nan ta tin, dus rasismo, pobresa. Pero si bo wak Noorwegen, bo wak Finland, pasobra hopi biaha nos ta wak e paisnan nordikonan aki komo ehèmpel, pero nan tambe tin nan problema grandísimo ku ku no ta relatá, pasobra Noorwegen ta ta bachá di plaka, pero nan tin e problemanan tòg. Dus tin otro aspektonan ta un ròl ku ta trese kuné gewoon ku un un deskonfiansa grandi, anto esei ta por ta e base pa mi E desconfiansa grandi cu ta existi ariba esnan cu ta dirigi e pais. Bo ta wak un Trump na Merca cu, manera cu el a bisa, si e tira un hende mata den Fifth Avenue, nan ta bay aplaudié en bes di bay ser'é. Dus, bo tin un Biden cu cu cada bes ta cay casi flou, bo tin dus un Rutte cu na Hulanda ya caba yega su limite pero e ta keda e larguele. Dus, E ideanan nobo, bo sa kreatividat ta difísil, bo tin e e BBB, partido BBB na Holanda ku a koi poder, pero ta un partido asina nobo ku mi ta puntra mi mes kon hopi ekspertisio bo tin pa rili dirigí e pais, pasobra si bo dirigí e pais manera ku i por ta nos ta papia di Aruba, bo dirigí e pais di un forma deskabeyá, anto e ora bo ta bai kosechá e mes un e base ku bo tin. Sei pa mi ta e orígen, pasobra bo ta wak e bo a papia awor ei, nos a papia di e biñanan di Merka i nos a papia di California. California tin un problema grandísimo awor aki. Dus e base, mi ta tende, nos a trese Miami, Ami ta tene hopi hende gewoon komersiante ku ta hasi negoshi pisá ku Merka a kuminsá wak pa sùit. Nan a kuminsá wak Colombia, anto e otro paisnan pasobra i asta e kari na Chile òf na sòli Brazil ku bo ta bisa bo sa en bèrdat bo tin di bai gewoon keda enfoká kiko ta pasando pasobra e direkshon E direkshon ku nos ta bayendo ta wòrdu dirigí, no, den pasado nan ta papia di un sierto famia ku ta ta dirigí e ekonomia mundial, awor aki nan ta papia di e World Economic Forum ku ta dirigiendo gewoon e paisnan kiko mester sosodé. Anto e ora, manera bo ta bisa, e ora e chèns pa un reseshon ta grandísimo. Televidente, esaki ta bo programa Al Caso. Nos ta bai tuma un break kòrtiku. En bèrdat, nos ta pidi bo kede nan. Nos ta sigui amplia mas ariba e tema. No bai leu. Duna bo cas e sentido di frescura cu solamente yerba artificial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instala tur e stadionnan Olimpico na Beijing. E calidad aki ta obtenibel aki na Aruba, ofreci pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerba segun e necesidad cu bo tin. Duna bo cas e sentido di frescura cu solamente yerba por duna bo. Instala corectamente lo duna bo añas di bon servicio. Nos tin instalacionnan domestico como tambe instalacionnan comercial manera esun den bo pantaya. Bo yerba artificial ta na JR Auto Center. Kada bes mi traha riba un auto, mi ta kòrda riba mi famia i e famia di e kliente. P'esei mi ta hasi mi mayor esfuerso p'e auto keda bon. Desde 1983, JR Auto Center su prioridat ta pa brinda seguridat riba kaminda, ku tairanan internashonalmente sertifiká i na preis pa pueblo. Mi nòmber ta Franklin Romero, mi ta orguyoso di trata bo auto meskos ku ta di mi. Un instalashon di koriente aktualmente lo sali bo hopi karu i ta oumentá bo konsumo di koriente. Ku nos lusnan solar bo lo evitá gastunan innesesario. Lus solar a drenta merkado di Aruba par di aña, pero si nos wak progreso di kada biaha ku lus solarnan tin, su evolushon ta unu hopi bon. Na JR Auto and Home nos tin un bon kalidat i surtido di lusnan solar. I aparte di esei, E durashon di e bateria lo ta uno bon sigurá. No laga un blackout laga bo den skuridat. Nos tin e lus solar ku ta masha fásil pa kita i move kuné den henter bo kas o lugarnan ku mester klaridat. E kalidat di un tire ta dependé hopi na kon e stòk ta wòrdu wardá. Akinan na JR Auto Center nos ta warda nos tiresnan den un depósito skur unda e solo no ta drenta. Pasobra e rayonan ultravioleta ta afektá e komposishon di rubber di e tire. Di e manera aki nos ta segurá kliente ku ora e kumpra su tire serka nos, e tire lo dur'é hopi mas largu. Si bo auto ta fuera di alignment, e por sufriendo di desgastenan innesesario. Bo auto ta trek un banda of otro, esei ke men ke tairan ta gastando desigual i probablemente ta subiendo e konsumo di gasolina. Hasiendo e servisio di alignment serka nos ta protehá bo tairnan i alaves lo pone bo sinti mas sigur riba kaminda. Un di ekspertonan lo evaluá bo steering i suspension i hasi e ahustenan nesesario pa tresele bèk na su estado original. Alignment tin hopi, pero e profesionalnan ku mas di 20 aña di eksperensia ta aki na JR Auto Center. Bon, nos a sigui ku e tema interesante i den e pausa atrobe e loke ta e kabouter sosialismo a bolbe drenta ariba e arena. Pero prome ku mi pasa e palabra tòg pa pa ekonomista Ben Marapen, ta bon pa bisa awor loke Jaime tabata splika ariba e paisnan i tur e problema ku e paisnan ta. Nos ta bibando den un mundu di mentira. Den ki sentido? E e lusnan di bèrdat, e lusnan di di hustisia ku tabata embody tur e korantnan grandi na mundu ku tabata para pa bèrdat, para pa koregí, para pa debunk, tur a bai. Awor aki ta social media. I si bo wak por ehèmpel Instagram so kuantu bo ta wòrdu gañá. Mi ta bisa ku nan ta gañá bo, pero probablemente ta bo ta kere i ta henter mundu ta bou esei. Biniendo bek ariba loke ta kabouter socialismo, nos ta puntra Ben, Ben, kon mas bo por amplia riba No, dje? bo, e pasobra awor e e direktor di Centraal Planbureau di Hulanda a introdusié, pero ta un pensamentu basta desenia kaba ku ta bai bek den añanan sesenta El a bin na moda awor anto Ben? Sí, e e nos mester bai bek na e e loke nan ta yama e Club van Rome, ku ta bisa grenzen aan de groei. Pasobra nan ta bisa nos no por sigui asina. I einan e pensamentu a kuminsá seka basta hende a a neem over e pensamentu ku mester tin un límite kuantu nos ta produsí na riba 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 mundu. Si bo produsí di mas e ta bai kousa hopi problema. E tei ta bo tin ku biba ku esei. Esei einan e den verlengde tambe bo tin e circular economy. E idea simpel ta ku si. produsí mas bo ta haña mas polushon i no por bin ku otro approach pa neutralisá esei. Pues pa e CO2 ku ta demasiado hopi kaba ta kousa e opwarming di mundo, esei nos tin ku bai pone prese bek, redusí nos produkshon. Esei ta pensamentu i Ku tin pais ku ta hopi pober, nan ta bisa bo e ora bo tin ku repartí esei mihó. Esei ta algu ku un pensamentu ku el a kuminsá eigenlijk dor e pensamentu ei e Club van Rome. Awor e gai done un label pero e ta Ami ta kere ku tin ku ta pensa tambe e komprondé otro approach ku ta bisa bo por krese tanten bo ta hasiel un manera responsabel. Meskos bo tin bo tin e e e tropisch regenwoud, bo por manehá einan un manera kòrta pa palo pa pa traha kon ei, pero mesun momento planta bèk pa asina keda den esei. Pero pero Ben, un pregunta simpel no. Surinam haya petroleo. Guyana haya petroleo. Nos sa ku esei ta produsí hopi hopi CO2. Kiko nan mester hasi? Lag'é pari den nan òf bai eksplot'é? E merkado ta bai determiná esei pasobra bo tin sierto kostanan pa sak'é afó i mas i mas bo ta weta remplasá e ta wòrdu remplasá dor di e green energy. No, pero tur tur ta mas alto. Pero abo abo ta un pais pober. Bo hendenan gran parti ta tin pobresa, Ben. Loke ta pasando na Colombia. Abo komo gobièrnu, kiko bo ta hasi? Bo ta bisa, no, laga e petroleo bou nan? No, mi ta eens ku bo, pero bo tin un produkto, pero si bo bende, kuantu bo ta haya p'e? Mi no ta bisa bo tin ku par'é, nan ta bai purba bende, mi ta sigur di esei. Surinam ta loko pa firma kontrakt, Guyana ta eksportando kaba. Dus tur eseinan ta den wega. Pero e mas i mas bo ta weta ku henter e proyekshon di kuantu aña pasá ku, no dje hopi aña pasá, prijs di petroleo lo bai te doshen dòler. Sí, no ta e kas. No. No, no, pero, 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 pero Ben, wak, e, e problema ta, wak, mi, mi problema ta ku tin biaha nos por tin pensamentonan hopi humanitario, baña mi asina, pa pa disidí kon bo ta bai manehá bo ekonomia. Pero si bo ekonomia ta na suela, ami ta kere bo ta bai bo ta bai purba tur sorti manera pa lant'el. Anto anto si bo haya e oportunidat ei, mi kere ta loke a sosodé i ta sosodiendo ainda ku ku e e produkshon di kokaina, di droga. Pasobra mi ke men si na e momento ku mi ta kòrda, mi no sa kon e ta awor aki, pero mi ta kòrda binti aña pasá ni nan a puntra, nan a trata na Colombia di redusí e produkshon di kokaina, anto e kampesino a bisa, tende, e kokaina aki ta duna mi muchu mas hopi, mi no tin trabou pasobra tur yerba e ta, anto anto mi ke men mi famia por biba. Dus, wat ga je doen? No, bo ta duna un ehemplo, bo tin un ehemplo pio ku esei ta Afganistan ku opium. Exacto. Einan ta, nan ta Pero tin un shift grandi na mundu si pa loke ta kokaina. No, So bo ta mira ku Merka bijvoorbeeld, ya kokaina a pasa fei moda. I awor aki ta fentanil, ta e droganan sintetikonan. Nan ta kombiná nan fentanil ku kokaina, si pió, hende ta muri. Imagina bo, loke ta tumando lugar. Pero En general e mundu ei ta desenfrená. Djis pa mishi un tiki riba dje, bo ta wak por ehèmpel Colorado ku a legalisá marihuana i a basa riba medisinal, pero gran parti ta rekreashonal. California ta pèrdiendo plaka, nan a sembra, tin un sobreprodukshon di marihuana ku ta wòrdu gesmòkel den Merka mes, pasobra e kantidat di siembra ku tin na marihuana na California Unda ku nan no ta laga kambia e leinan. E leinan ta no ta permití pa e komersio di marihuana tuma lugá. Pero esaki ta e punto. E e supuestamente kriminalidat lo baha, e komportashon di hende lo baha den e último dies aña ku tabata na Colorado. Juist tegengestelde, a oumentá. Anto a demostrá ku esei no ta bèrdat. Hende consumiendo droga Pero no Rafael, bira pio. pero Rafael, na, na, na Portugal, na Lissabon, si nan a logra. Ah, si. Tabata Dus tin, wak, e ora e tabata bo tin di tin bai. mas di 100.000 adicto na heroina na Exacto, Lissabon. bo tin di bai evaluá e ora gewoon Si. kiko ta e, e motibonan, e base pa hasiel. Pero bo, bo tin rason, wak, e, e, e intencion ta pa bo bai fiha kon kiko ta bai sosodé. Anto, Ami ta kohe semper komo komo ehèmpel, bo mester si nos keda serka di kas, bo tin e e kuestion di seramentu di skol, no? Un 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 drama i mi no a bai den detayes, i mi ta puntra mi mes si e drama polítiko lo por ta pasobra ku ta e skol a wòrdu será na San Nicolas, pero e base no ta e skol, pasobra Hulanda ta serando skol, e e minister di di enseñansa na Kòrsou a kaba di bisa ku pa dos pa binti trinta 30 skol di e 90 ta bai wòrdu será pa motibu di alumno. Anto e ora, bo sa, mi ta puntra mi mes, nos ta really wak the big picture? Pasobra wak e big picture no ta solamente sera skol, no. Nos tin dosentenan ku ta bandonando Aruba, nos tin, nos tin. E famianan birando mas chikito tambe. No, pero ta bai tin un influx grandi di inmigrantenan ku nan yu. Ke men, bo tin di bai evaluá Ki rumbo bo ta bai? Anto e diskushon nei no ta tuma lugá. Den den reseshon ta mesun kos. Biden ta puntra gewoon si no gobièrnu ta ta shut down, e mester di tanto trilion atrobe pa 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 e ekonomia pa e por invertí den ekonomia. Anto den kiko e ta bai invertí? Den infrastruktura. Esei ta e solushon simpel, no real estate, infrastruktura. Pasobra esei ta loke Roosevelt a usa, esei ta loke Obama a usa na 2008. Dus infrastruktura, pero kiba ta hasiendo? Traha brug, traha kaminda, anto, bon, e lo duna trabou, pero pa ken? Pa esunnan ku a invertí. Dus esunnan ku tin plaka ta bai mas plaka. Korekto. Loke mi tin ku stress si, invershon den enseñansa, infrastruktura ta dos kos hopi hopi importante. Pa Aruba mi ta kere tambe, pero pa gasta, e gobièrnu just usa, buska sèn òf fia sèn pa proyektonan di infrastruktura pa krek op e ekonomia aki na Aruba e no tin e meganismo di ekonomia ta otro di Aruba kompara ku di Merka. Aruba di su ekonomia ta chikito Hopi habrí. Esei ta un, nos no tin hopi produkshon lokal, dus kada florin ku nos gasta kasi ful uiteindelijk a ser importá. Esei ta hiba mi na e pregunta pa mi hasi bo Ben, ta ku Hulanda kier wak nos redusí 60 mion for di loke sa azv. Anto nos sa ku tin paisnan ku e budget ku bo ta presentá pa e aña E no ta un, e no ta e kaso ku bo ta overrun anto fia di otro budget. Ainan bo por bai será mes p'esei. Sin embargo akinan kada aña azv ta trek aan de bel, ta bisa ey nos ta tekort tanto. I ki i di di e tanto ey ku mester pusha den azv, di einan bo ta kit'é for di kaminda, bo ta kit'é for di enseñansa, bo ta kit'é pa e desaroyo pa e pueblo mes. Kon abo ta keda esei por Laga mi keda kuminsá sostené? bisa, kada rato ta wòrdu tira e kulpa riba Hulanda, Kaft en so pa ku ta bisa kòrta den azv. Loke Kaft i Hulanda ta eksigí pa nos redusí e deficit, nos redusí nos gastunan. I einan e yabi ta. Si si un dado momento Aruba, diferente gobièrnunan no kumpli ku palabrashon ku Hulanda, Hulanda ta bisa, ami mes ta bai chèk unda bo por kòrta bo gastunan. Asina bin den picture di corta na azv. Y diferente punto cu mi ta kere a wordo treci dilanti, ami ta kere Aruba mester bay evalue bon pa wak si no por haci esey. Ami mes tabata den comision cu basta aña pasa check e situacion financiero di azv y hopi caminda nos a wita esey por wordo drecha, esey bo tin cu no por mester drecha esey. Si bo evalua esei, no a kambia hopi. A just un par di kos links en rechts na a wòrdu kambia. Diferente gobièrnunan, no? Dus e e no nos no mester tira e kulpa riba Hulanda meskos ku den otro paisnan ta bisa ya tur e kos problema soshal ta IMF ta eksigí esei. E no ta bin zomaar, ta paisnan, gobièrnunan no ta kumpli i al final IMF tin reglanan strikto kon pa yega na Te bai yega na punto ku IMF ta bisa si pa haya sèn bo tin ku kita supsidionan, mester a pasa hopi otro parti kaba prome bai di e kaminda pa bai yega asina leu. Eigenlijk bo tin ku wak esei tambe ku e situashon di Aruba. Awor nos ta papia di di gobièrnu ta bai kobra èkstra BBO na frontera, awor nos ta na Aruba eigenlijk. Si bo wak e sifranan di finansas públiko, E prome tres luna di e aña aki, januari, februari i mart, bo tin ku kompar'é ku januari, februari i mart di 2022. Gobièrnu haya 30% mas na tax, na belasting. 30% den e tres luna. Dus e no ta un cuestion di bo bo suppose di haya mucho poco Pero placa. kiko a produci esey? E cambio e e cambio di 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 leynan cu nan a haci? E cambio di di maneho di belasting cu nan a haci? Cu cu nan ta haci? No, economia Of ta ta nos crece, economia tabata economia ta overheat e crece. prome tres Ami lunanan di ta aña? ami ta fully support cualkier pasonan di gobierno pa bisa no, esnan cu ta ontduikbelasting, BBO, tin cu cumpli cu esey, pero ami ta bisa esey ta un golden opportunity, bin cu eseynan, pero bo ta bisa mi no ta bay usa e placa pa gasta mas, mi ta haya basta entrada caba, loke mi ta bay haci un cos ami ta prefera ta pa usa esey pa reduci bo debe, pero mi ta kere pueblo ta hopi contento si bisa Loke nos ta bai haya extra na na e via e sistema di cobra na frontera, nos ta bai reduci e e BBO tarif, esey ta bai yuda tambe Pero contra e inflacion. Televidente, esaki ta bo programa Al Caso y esey ta e pregunta cu nos ta bai haci nos invitadonan pasobra nos por a scucha for di e sector hotelero unda cu practicamente a a trece un critica fuerte ariba loke ta BBO na frontera, mustrando cu hotelnan nan mester reamoblá nan hotelnan y cu esaki ta bay ta un peso mucho grandi pa hotelnan carga. Sin embargo, historicamente nos ta wak cu hopi di e companianan hotelero no ta pasa di 2% di belasting cu nan ta aporta na caha di gobierno, na un banda. Y di dos, nos ta wak con e RevPAR, loke cada camber ta produci, Kon e oumento grandi ku e hotelnan a haña di e último dies aña pa bo bisa ku e bèrdat BBO na frontera ta bai hasi daño? Sei mas. Nos ta bèk. No bai leu. Bo auto ta papia cu bo? Realmente no ta e windshield. Permití mi traducí pa bo. A yega momento pa service bo auto, cambiando azeta y partinan vital manera air filter, fuel filter, oil filter y spark plugs. Haciendo esaki lo duna bo añanan di servicio y ta conserva bo inversion. Hasi servisio regularmente. Rápido, fásil i ekonómiko. Awendia nos tur ta buska manera di baha gastu mas tantu ku ta posibel. Pero, seguridat di bo famia no tin preis. Awor nos wak si berdaderamente ta bale la pena kumpra un taira nobo o un taira second hand. Nos ta bai kuminsá demostrá un taira nobo, koriendo ku un velosidat di ochenta kilometer pa ora. I esaki ta e resultado. Nos ta pone un opstákulo kaminda e outo a brek i nos ta ripití e prueba ku un taira second hand. No laga seguridat di bo i bo famia un banda. Invertí den taira nobo. Bon, nos ta sigui ku e ultimo parti di e programa i sigur nos ta bai puntra nos invitadonan ariba loke ta BBO na frontera. Pero sigur e parti di di AZV, e situashon ku AZV ta biba kuné, ku ta kamper kuné pa hopi aña, so skucha ku Ben den un rapòrt ku a wòrdu produsí lokalmente, a djis mustra unda mester twitch kambio chikitonan ku por hasi ku no ta wòrdu hasí, ku ta wòrdu poni un banda pasobra ta un grote spel. Mi no sa si personanan ta wak sifranan grandi ta kere ku kisas e plaka no ta kaba. Pero sigur nos ke skucha for di e ángulo di Falconi. Kon bo ke agregá riba Bo sa, Rafael, un di mi Biana ku mi ta ta na Madeira, m'a topa un kabayero ku ta traha pa un kompania di seguro médiko na Merka. Anto nos a papia over di medisina, anto el a puntra mi kuantu hopi di nos seguro médiko, kuantu hopi asegurado nos tin. M'a bisa, bon, nos tin habitante un ménos ku shen i binti mil. El a kuminsá hari mi. E di e ta trahando pa un kompania di seguro chikito ku tin dos, tres mion. Dus, Sí. dus kiko ta e problema? Kleinschaligheid. Wak, e kleinschaligheid ta loke ta matando nos, pero mientras tanto ku e demanda ben, e demanda direkto, dus hendenan ku ta bira malo, i terecht, ta hopi, pero tambe e demanda indirekto, turistanan ku ta bin, nan ta eksigi the best quality of care. Dus e demanda ta altísimo i si nos no kumpli kuné, nos ta bai e problema. Pues e kleinschaligheid ku e demanda ta trece gewoon cu na un cierto momento ta dificil pa pa nos bay bisa boso kico ban ban reduci e gasto den e caso aki di azv pasobra e no ta bay logra e demanda manera cu cu World Health Organization a caba di bisa cu nan ta verwacht cu diabetes tipo dos ta bay aumenta cu 300% mundialmente Aruba tene caba gewoon altisimo pues e malesanan aki ta bai trese kuné un problema grandísimo. Anto, loke ora mi a tende bo ta papia den kuminsamentu, anto mi ta realisá mi mes, mi ta puntra mi mes, i esei ta e motibu ku Rafael ta bin ku e programa Al Caso, ta pueblo ta really aware di kon e situashon ta? Pasobra ora ku ama lanta chikito, nos a ta kome bon pero hopi limitá. Pero awor aki, dus no tin no tin no tin grens mas na loke ta posibel ke men e propagandanan ku bo ta wak e e e e fast foodnan ku tin pues pueblo ta really realisa kiko mester sosode anto kiko ta e aporte ku bo tin. P'esei e importancia di e programa di Al Caso, cu bo ta purba di tog enfoca trece e otro banda di medaya. Pero, pero, pero Ben, e kleinschaligheid ta matando nos. No, laga mi stress un biaha mas, den nos rapport semper ningun momento nos a touch loke por bo bo por bisa e calidad di nos servicio. Mi ta fully eens cu Jaime loke ta biniendo cu vergrijzing Kos kuminda ta eksigí eigenlijk mas ainda ku nos bai hopi kouteloso ku e plaka ku nos ta haya di pa azv. Ehèmpel mi ta duna atrobe ku den pasado, ta 2008 kaba, nos a bisa pakiko paracetamol Bo por bai dokter, paracetamol bo ta haya. Do, e botica ta cobra, mi ke sa, 18 florin pa deliver un paracetamol. Bo por cumpra un, un 50 paracetamol, bo por cumpra dos florin na botica. Ami pro, awor nan a elimina esei, pero prome ke esei caba si dokter mester bisa mi, bo bai mi huisarts, paracetamol, no, mi mester cumpr'e. Receptregel, ya. No, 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 tin si na tin, pero esei ta stress hopi importante loke Jaime, mi ta fully eens cune. Loke ta bin na kaminda ta hopi, hopi mas. Bon, hopi di e remedinan no ta wòrdu pagá kaba. E no sania, e sania no ke men kòrta den kalidat. Au kontrario, mi ta kere, mi a trese un bon punto tambe, pa nos turismo bo mester por ofresé top of the line. Hulanda kuminsá bisa kaba, nos tin ku reevaluá nos pakete di kuido médiko básiko, pasobra loke ta na kaminda ta ègt hopi grandi na gasto. Si nos no hasi el e djis ki nos ta bai diskutí ken ta haya kuido, ken El a no. sosodé, Ben, el a sosodé kaba den den onkologia, nan nan a tuma kaba un protokòl na unda ku si por ehemplo un sierto tipo di remedi ku ta kosta hopi plaka, pasobra den den kanser nan ta kosta hopi plaka, ta alargá bo bida por ehemplo pa mei aña, un par di luna, nan no ta bai duna awe. Dus, bo ta hink'é den e man di e dòkter, kmende e dòkter ta esun ku ta wòrdu mirá. Pero wak, los di e kleinschaligheid, Glenn, bo tin un otro faktor ku bo a menshoná tambe, ta e versnippering. Pasobra pa un isla chikitu asina aki, si bo wak, por ehemplo, kuido mental, bo tin diferente instansia, poko di awe mi ta ta pasa un kaminda, mi ta wak fundashon bisa papapapap. Asina hopi fundashon, instansianan ku ta ku ta supuestamente enkargá ku kuido mental, riba un isla chikitu asina, no ta posibel gewoon ku bo ta bisa, ey, nos ta bin sera kabes, nos ta bin forma un tim, pero ya, e ora ta bin manera semper, bo ta forma tim, anto e ora e pregunta ta bin ta ken ta bay ta e bas. Aynan e problema politico ta bin dilanti atrobe, pero wak, e e kleinschaligheid ku e versnippering ta loke ta matando nos, pasobra bo tin tur rason, nos por enkargá kuné, pero na e momento ku bo ta bisa, Glenn, anto esei mi ta bisa di e skolnan, wak e e e e e e Glenn Fun, no, ku su ku su, John Fun, sorry, John Fun, ku su ku su duna duna desayuno, ku e mester a puntra extra plaka pasobra e demanda ta asina alto. Dus, pakiko bo no ta enfoká e kleinschaligheid tin su voordeel tambe no? Na e skol, unda ku bo toa ku e muchanan, anto si tin kalke mucha hon ku bo ta ripará ku ey, e e e ta sali p'esla, kuminsá hasi bo investigashonnan. Pero e parti ey ta e parti di maneho. Pasobra si bo tin di deal ku e klein, si bo ta malgastá plaka, loke ta sosodé tambe, pero lòs di dje, bo no ta tene kuenta ku e kleinschaligheid i e e versnippering, ey, nos ta kla. Pero un kos, un kos Jaime sigur, mi ke agrega esaki tòg na dje pa pa nos por wrap up AZV i nos bai riba, djis papia un tiki di loke ta BBO na frontera. Un kos sigur ta nos kustumbernan alimentisio ta total los. Tin biaha mi ta para, a disidí ultimamente di kore ku mi tèrmi awa den outo, pasobra tin biaha mi ke bebe algo, pero mi ta buska algo ku no tin suku. I bèrdat, Ben, Jaime, bo ora bo para wak e freezernan di tur e lugánan ku ta bende bebida, nada, nada bo ta haña otro ku diet, ku diet, ku ku zero, ku práktikamente mi no kier tampoko e aspartame. Pero e ora esei ta hasi pues ku einan bo por midi e intake di suku ku e pueblo aki tin. A bin un inisiativa pa sugar tax. Na bole, na bole afo e camina. Mi por comprende. Tin forsanan grandi cu ta pushando tende. E, e, e carta ey bo no ta bay hungue so mar. Pero realmente, si bin un sugar tax i bo kuminsá realmente pone e kosnan ku ta hasi bo daño karo, bo por kuminsá kambia tambe e rumbo ku bo salud ta den. No, he fully eens i i loke si mi ta pone semper komo kondishon di esei loke bo ta haya na entrada extra, please us'ele pa enseñansa muy partikular muchanan komprondé esei. Pero Dios duna bo ironia di politikonan, no? Si bo weta unda nan ta habri un fast food restaurant dilanti skol, kon un gobièrnu ku ta serio, i mi ta papia di gobièrnunan trobe, ta serio ku salubridat públiko, ku ta preventivo, ta duna un otorgá un permiso na un fast food restaurant dilanti skol. Esei ta algo ku ku mi ta kere ta. No, pero e e diskushon ta mas mas amplio pasobra mi ta bolbe usa sifras di Nos mester un ROP alimentisio enton e ora ben. No, pero pero no solamente esei, Rafael, na Kòrsou nan a menshoná kon minimum loners. 48% ta minimum loners na Kòrsou. Anto hopi di nan, si mi no ta kiboká, pasobra mi no mi no a wak e rapòrt, lo ta alleenstaande ouders. Bo tin un binti pico por ciento cu ta gana entre 2000 cu 3000 florin, entre 1000 cu 2000 florin, anto bo tin un otro percentahe chikito cu ta gana entre 2000 cu 3000 florin, 10% ta riba esey. Ke men, ya caba Glenn, bo ta bay wak con nos, si e fast food ta dilanti, e truck ta dilanti, Si e mayor ta lanta lat pasobra e tin di traha double shift, anto e ora ki ta pasa e ora? Djis duna un poko sèn. Eksakto. Ya, no, mi ta eens. E ta e ironia di mi yunan tabata bai skol i tur su amigunan mainta nan breakfast ta pastechi. Ai nos ta bisa no, bo ta haya pan bruin ku bo sa. Gezond, gezond. Nan negoshá ku nos e ora nos a give in, djabièrnè bo ta haya plaka Cumpra bo pastil. Pa bo dal bo. Pero esei a pasa na colegio tambe cu na cierto momento nan mester a, nan ta ta kere bay healthy, ma comprende binti aña pasa of dies aña pasa, anto nan mester a cuminsa bende pasechi atrobe pasobra ya, e hendenan ta bula cura, anto nan ta bay cumpra pasechi pa pafo. Dus e no ta facil Glenn. Bo sa, mi kier, mi kier bin ke tema di di BBO na frontera. Bon, mi ta un comerciante. Mi ta un comerciante kisas Ki mi vision ta di BBO na frontera? Ami ta di akuerdo ku BBO na frontera. Mi ta bisa bo pakiko. 30% di empresariado efo no ta paga BBO. E resto di nos tin ku pag'é. Anto ta bai ta interesante, una bes ku bo ta introdusí BBO na frontera, anto bo ta bai haña ku gobièrnu ta bai haña su share di BBO por completo. Anto mi mester bini na loke Ben a bisa awor ei. Nan ta bai, nan ta bai baha, nan ta bai baha e BBO e ora pa E compensa, porcentahe, no? pa compensa pa e entrada cu tin. E mi ta kere e cifranan ei ta bai bin riba mes. Awor con gobierno ta bai handle? Bo ta bai gasta mas pasobra bo haña mas? Pero nan ta bai baha Pero BBO. esaki ta e parti importante. Hopi biaha hende ta bisa ka bo, Cuanto pe coge? No, lami check Amazon un rato. Ah no, ta haña mas barata na Amazon. Si, bo ta haña mas barata, pero awor bo ta bay paga BBO. Pasobra si bo tabata trece bo mes for di afo, bo no tabata paga BBO. Awor bo ta bay pag'é. Anto e competencia ariba nos mercado ta bay level un tiki. Kisas tambe e BBO na frontera ta bai saka e playersnan ku ta serio for di e pompadónan. Pasobra tin hende ku no tin nada riba nan kabes i pasobra nan tin 20 trahadó i nan ta keda lora den debe, gobièrnu no tin nada pa kita for di dje tòg. Anto kon esei ta keda pa esnan ku si ta paga? Ben. No, no, fully eens. I loke si toevallig den otro entrevista mi a bisa bo tin sierto komershantenan nan ta importá un kantidat grandi pa bende ful e aña òf seis shete luna mi kisa si bo ta trese taira bo no por trese un grup chikito so bo ta bende poko poko e ora bo ta kumpra un parti grupo bo ta haña bon preis i bon fleta tur eseinan. Dus esei ta factornan cu tin cu tene cuenta cune. Esei lo ta un peso un poco extra riba bo cash flow pasobra bo tin cu upfront e un pa un periodo cu despues den seis luna bo ta haye bek. Exacto. Esei ta un factor pero pa e gran mayoria. Bo ta Bon, cobra pará na bo banco ta por nada toch tambe, no? Ja, nee, maar dus bo Di ta di otro haya, banda, no? ja. Dus. Dus esei ta un kos bo ta haya si nan bende, nan nan ta paga e BBO, ora nan bende nan ta haya bek. E re e diferencia nan ta verreken ku gobierno of draag af na gobierno. E a ba trese un punto kardinal ku ta E bisa importante train ta e si e e playing field. afdragen di gobierno ta bai ta bai traha bon. E nan ta un kos Esei ku ta mi ta pregunta. kere e no mester ta un bo mester duna eigenlijk e kos den man di e komershante. E komershante ta paga òf bo ta bisa e ta pag'é i bo ta bisa esei mi tin ku haya bèk. Si gobièrnu no kumpli kuné e siguiente fleta ku drenta bo mag verrekené. Exacto. Dus e ora e no por, bo tin hel manera pa haci esey. E loke bo a menciona e playing field, mi ta mi ta kere ta un punto hopi cardinal, hopi importante. Bo tin yen hende cu ta bisa mi ta trece producto for di afo. Awor nan tin cu bay, lo lo mester bay paga pronto baby. Vraag en aanbod. Vraag en aanbod ta bendiendo, a bira un comercio habri. E bo tin e e e hotelnan, hopi di nan ta trece nan producto ora nan ta renoba, loke bo a menciona. Claro, pero pakico nan si no mester paga BBO, eh, si no cobre na frontera, pero e, e, a nos tur si. Otro comerciantenan cu ta just cumpre eh, den un tienda local, esey no ta bon, bo mester tin e play, e, e, e playing field mester ta level pa comerciantenan. Hopi di e hotelnan ta importando tur nan cosnan, tur nan bebidanan, tur nan agencianan kinan practicamente No tin bida ki hotelnan. No, Kon sí. kon bo ta Pero, wak e yega? pero Rafael, wak, bo ta bisa kon bo ta di akuerdo ku BBO na grens. Awor ta bai diskushon entre si ta BBO of of mester ta BTW. Pero gobièrnu ta bisa ku e ta bai haya sinkuenta pa setenta miyon Mas. èkstra. Awor di unda nan ta bai hayele? Di e komersiante? Sí. Awor, di unda e komersiante ta bai sak'é? E komersiante, e ta, e esei ta. E ta bai sak'é di e pueblo, wak, dus atrobe e ta No, bai, klaro, no, e ta bai ami sak'é, no ta ei, e wak pueblo asina. mester pag'é. Ami, ami no ta wak asina, pasobra kon ku bai bin tur luna mi ta drag af kaba. Mi ta bezig ta drag, draf af BBO tur luna, BAZV, BBO. Pero bo ta bai tin Awor ex. aki mi ta bai paga mas, pero e porsentahe di verreken Wak, ami ta un komersiante, Jaime, ku ta lucha pa pa baha preis en bes di subi. Pasobra mi sa ku mi merkado ta kompetitivo, hopi kompetitivo. Mas bien, mi ta buska i trese di afó pa mi por baha e preis. Entonces, pa mi bisa ku mi ta bai subi preis pa pa via di BBO, seka mi, wèl, No, no, seka pero mi wak. anto, no. No, eksakto. Pero wak, bo ta, den esei bo ta ehemplar. Pero Si bo ta bend, si bo ta haya, si gobierno ta bisa ke ta haya 50 pa 70 miyon extra, e komersiante ei ta bai buska un manera pa verrekene, sea ku gobierno of e ta bai verrekene gewoon ku e pueblo, pasobra at the end ta e pueblo mester paga. Exacto. No, pero si e ta haya, si gobierno ta haya e plaka extra, ke men e grupo ku ta bai paga, kontribuí na esei, den pasado no tabata hasiel. I loke mi ta mi ta mi ta ripití algo ku mi a bisa den un otro programa, BBO, BTW, tur eseinan nan ta fiskalistanan ta yama indirekte belastingen. Ja, korekto. Ekonomistanan ta yama kostprijsverhogende belastingen. Awor si tin un kostprijsverhogende belasting, si bo no kumpli kuné, E no ta afecta bo kostprijs. Prácticamente, Pero si bo cu esey, sí. bo ta automatisch bo tin cu berekenen door ta pesey mi bisa, bo ta haya asina extra duna e comunidad bek. Nos ta prácticamente pafó di di tempo. Loke si nos ta spera, y mi ta laga e pensamento aki pa gobierno, mesco e les cu nos ta haya na scol di communicerende vaten. Esey mester aplica. Si bo no keda subi, bo tin cu bahe bek, anto esey Bo ta traha na vanguardia no di e komersiante, di e pueblo, pa asina ki bo ta konservá e preisnan. Danki Ben pa por tabata ku nos, Jaime tambe danki. Nos ta pafó di tempu, na tur bosonan danki pa tabata ku nos den programa i sigur nos ta spera di por sigui presentá programanan pa boso. Te otro biaha, ku Dios kier.